Na now the brothers come rise up. Na now dem come know say dem need to go dey beg Queen May, dey find her dey go up and down. But when their brother dey do all this yamayama, dem sit down fold their hand. The only person wey e even talk, wey e even meet Yoyoyo, talk to am, say this thing wey you dey do so, e no good o, na im be Link. Na only him one na im talk, while the rest of them say, "Ehen, make we see." Na even good for beautiful Queen May because they no like am. If they like am, they suppose make they talk to Yoyoyo say, "E no good make you dey treat this woman like this. We all get wife for house. We no fit treat them the way you dey treat this woman. How you go dey treat this woman like this? Woman wey don born four children for you?" Ah, e no make sense. None of them talk to am. All of them cross their leg. They fold their hands, begin dey look. Say make our beautiful Queen May see win, make see nya. At the end of the day, na now they come dey run up and down. They dey find how they want to talk to Queen May, how they want to beg her. Queen May, he no talk say he dey vex o, or he come put grudges of Yoyoyo for him mind. In fact, they supposed to know her. She no even get their time. The only thing wey e dey pain her up till this very moment na im pikin wey dem kpai for im eye. My people, I greet all of una according to the time. Na God go bless all of una. For my old subscribers, my new subscribers, una own go better, e no go spoil. Una see how this matter dey be. Abeg, una no forget to like, una subscribe, una follow. God go bless una. Right now, all of them don team up. They wan go begin dey beg Queen May. Come try make dem enter Daniela. Una know Daniela now. Daniela na woman and na person pikin wey get sense. Make she for help them talk to their mama. Na now una see Daniela, una no see am since then. Okay, wetin una come want make our beautiful Queen May come do? Una leave this woman now. Una leave her in peace. Una find where carry una self go. Una dey trouble e heart. E mind never come down at all because she never heal. E easy? How she wan even take heal for this loss wey una take from her? At the end of the day, na now all of una dey buga, dey buga, dey come. One come dey beg. One come dey say na only her be the woman wey dem see. Una see people. Hi! Na wow. Since then, when e dey use Judy take dey buga, dey announce for everywhere, put am see say na im armpit na Judy come dey inside im armpit. None of them see all these things. None of them bother. Dem no call their brother to attention, say, "Ah, this thing so, e go shele everywhere o. E no make sense." All of them sit down. Because say dem no like am for the family. Because say that Enugu or Jezebel, e don throw them many things, make dem no dey see road again. Right now, dem come dey find say na im be the woman, God-fearing woman. Dem don see say that one no be God-fearing woman. See people. See people. All this one wey dem just dey do so, e don late. E no make sense at all. The only person wey me even see among all of them, na im be our Link. Na only him one, na im see May say, "Ah, wetin this woman dey pass through so? Dem no suppose, him brother no suppose to dey do am to am. E no good." But yet, no, the rest people, yeah, e concern them. Na now dem come rise up. Na now dem come know say e don dey important. Make dem go meet our beautiful Queen May. Meet Daniela, meet the rest. Na know say the rest pikin, dem never too wise like that, but Daniela don still grow. Ah, make dem talk to Daniela. Ah, Daniela say no wan hear o. He no wan just hear them. E no concern am, make dem leave am. Wetin dem wan tell am? Ah, Say him brother, the only way wey dem go fit hear things from all these people wey dem just dey come left and right side, come dey say, "Ah, abeg, this you, our wife, forgive." Wait o, me, our beautiful Queen May no hold this man grudge. E no put am for heart. E don let am go. Wetin him talk say, "Carry go." Jezebel say e wan carry, carry. But I no fit for your polygamy. I no fit. Leave me. Make I be like this. Let me, the pain wey you don put me, leave me. Make I heal for inside. How you wan take heal like this? Ah, pikin go fit come back. Dem go fit bring am. Dem no go fit bring that pikin back again. E don go, e don go. Na now dem wan come dey beg. Na now dem wan come see Queen May say Queen May dey there. But human being sef. Ah, I no know. Dem just use hand just take throway good thing wey God give dem. None of dem talk for the family. That one wey dem dey call their papa, that one no even bother. Na that one na be the Odunga for inside the Genesis and the Revelation of the matter. When he talk say polygamy, Solomon, e dey use the pikin dey refer Solomon. We dey soon wanna see wetin I dey talk. Na the rest of God say, "Papa, na true." But right now, the men don rise up. Say, "Abeg, we go talk to Queen May." You know say na Christian she be. If we just talk to her once, you go just say no problem. He accept anything wey your husband talk. For where? Who dey do that one? Who go accept that one? They fit heal the pain for years wey Yo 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 don cause our beautiful Queen May. E come still add, e come do the one, the biggest one. When pikin come take kpai, na that one, e no dey heal. Pikin no dey comot for person mind at all. Even pikin wey person wan born for hospital, at the end of the day, the pikin come kpai instantly. E never dey start to dey nurse am o. Im mama no dey forget am till the end of time. Let alone pick a grown up child, e come kpai. Na dey come dey talk story. All this one na story. Who wan hear? Nobody go wan hear am. Our Queen May no wan hear all these things, because when all these things dey happen, dem dey aware. None of them, their ear lock up. None of them talk say dem no hear. All of them hear. No, but nobody talk. Hi, see people. See the mind wey dem get. Dem no bother. Queen May no be person born am. Na person born am, no fall come for heaven. Wetin dem no go do to their own wife? Dem come keep quiet. Make their brother Yo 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 dey do am to Queen May. Because say she no dey talk. Because say she keep quiet. Person may keep quiet when e no dey talk. E mean say the person no get sense. She get sense. Sense full am. That woman get wisdom. She dey value. People wan associate with her. They no know wetin they get. They no even know wetin they use hand take. They never see. I'm not sure say these people don realize wetin they all use hand, their own hand, just take throw away like that. If they don realize, they for sit down. Just all of them go sit down, begin dey shed tears for their self. My people, na this matter I come drop for una table as e dey be. Na God go bless una. I go see una for my next updates.